शर्म नहीं बल्कि घिन आ जाए ऐसे व्यक्ति को देखकर जो अपने नाम, अपने पद, अपनी धौंस, अपने रुआब, अपनी बेशर्मी की ऐंठन में नीचे बैठे बेबस गरीब आदिवासी युवक पर पेशाब करता दिखता है। Khulumbai kha taoke busno, tini ang hain hai norok Deepak Entertainment YouTube channel taoke buksong. Tini hain hai phaija phika norok thani nangkugwi tongmani kokrok sanan bagwi. Jora jora o ang phai mayang tongmani nakar di taoke buksong, tamo khai kaisa samung khai tongma bagwi, busy ni bagwi jora jora norok bai ang update rok di thani rogo miss wngwi thango. Aboni bagwi norok thani puila sikang no nakar ma sano, tei norok ano aswk khe hamjagwi tongmani tei support khai tongmani, aboni bagwi paiphlaiya hambai tei khulumung yapharo. Norok obo hai khe logi tongdi, tei o video no je mansak share khaidi. Je tabuk Tripura o bortomano choli tongmani chini Tiprasa rok bobo hai khe siya wngkha, bobo hai khe buini bosong tokha kosom mayung nani phainai rok bai thokijagwi yakung tola o kadulwi tonjakmani o kok rokno norokno tini ang sai khwnarinai. Tabuk bo choli tongo bortomano, agi chwng siya, Congress ni amolo wngkha, aboni pore CPM phaikha, CPM ni amolo wngkha. Tabuk same BJP ni amolo wngwi tongo. Obo bobo hai khe wngwi tong. Obo rokno twi nini kok lam tabuk tei buksong. Tei norok o video ni puila ni simi paithak jora kisa khalogwi bujinani khaidi. Tei joto borokno bo sirinani bagwi share khai ridi. Tabuk tei buksong norok saimanna je tabuk kaisa video viral wng tongmani miya je Sudip Rai Barman Jonojati ba indigenous Adivasi tribal phano hinkha baksa. Obo hai chini Tripura o BJP rok obo hai Adivasi jat rokno sutwi rwi hwnmani o kokno twiwi bikhub misil miya Jonojati ni Bipen Debbarma, Bidyut Debbarma, nini Mongol, kwbangma wngsa siya rok je kaisa misil khailaimani meeting khaiwi Sudip Rai ni hostel gate rok swbaimani. Abo ang kunu Sudip Rai Barman no support khai samani ya, na Congress no support khaimani, na BJP Jonojati no support khai samani ya. Tabuk tei buksong tamo khai jeta kubui no ma sanai. Hoito kebo borok buji maya phano wngwi mano, abono buji rinani bagwi chai tongnai. Kintu tabuk o kok soino central o BJP rok hai bukung bara Jonojati ba Adivasi jati indigenous no obo hai rokno sak nangya sutwimani abo proof tongo. O kokno no sana naimani khana Sudip Rai Barman. Haikhe chini Tripura o bo tabuk bo emne porman bo tongo, BJP ni bidhayok rok Madhya Pradesh o kaisa Adivasi footpath o thwi tongmani thangwi sutwimani MLA. Madhya Pradesh ni Srivastav hwnwi bo sutwimani Madhya Pradesh ni Jonojati nini hai phano Adivasi Jonojati ta eko Jonojati rokno sutwi rimani mukhango thwi tongmani somoyo footpath ta bol ta saiman ble sorok kinarogo buini building tola rok barinda hai rogo thwi tongmani jaga o thangwi sutwi rimani abo twi belai khai viral wngjak video kisa nai nai khlai no aboni pore teibo kok sawani. शर्म नहीं बल्कि घिन आ जाए ऐसे व्यक्ति को देखकर जो अपने नाम, अपने पद, अपनी धौंस, अपने रुआब, अपनी बेशर्मी की ऐंठन में नीचे बैठे बेबस गरीब आदिवासी युवक पर पेशाब करता दिखता है। नाम है प्रवेश शुक्ला और पद है इसका मध्य प्रदेश के सीधी में विधायक केदारनाथ शुक्ला का विधायक प्रतिनिधि, जो आदिवासी युवक पर सीने और व्यक्तित्व का कत्ल कर देने वाली करतूत पर कार्रवाई की बात तक ना हो पाती। ये क्यों कह रहे हैं, इसकी वजह सुनिए। ये हैं केदारनाथ शुक्ला, सीधी से बीजेपी के विधायक हैं। आरोप है कि इन्हीं का जनप्रतिनिधि है प्रवेश शुक्ला। Haikhe nukha na MLA Srivastav. बल्कि अमानवीय है, नीचता की पराकाष्ठा। मध्य प्रदेश के सीधी के विधायक हैं केदारनाथ शुक्ल। इनके जनप्रतिनिधि का नाम है प्रवेश शुक्ला। वो प्रवेश शुक्ला जो सीधी जिले में भारतीय जनता युवा मोर्चा का उपाध्यक्ष चुना जाता है, जिसने एक आदिवासी युवक के साथ जो कुछ किया है उसे कहना भी शर्मनाक लगता है। जहां मुख्यमंत्री ने तुरंत कार्रवाई के आदेश दिए, लेकिन पूरी घटना बताती है कि आदिवासी समाज के उत्थान कल्याण की बातें राजधानियों से कही तो जाती हैं, लेकिन फिर कोई सत्ता के नशे में रहने वाला प्रवेश शुक्ला उन सबको शर्मनाक तरीके से बहा देता है। Srivastav bini bumung, bo bai khe sutika, abono no Sudip Rai Barman bo sanani bagwi chaitok khana. Kintu BJP rok Adivasi rokno susu twi mukhango, amung khai kunu khaya kok simi rwo, kichu khaiya. Obo hai hinwi bo kaisa kok silcha kana. A jaga o chini borok rok brainwash khaijagwi toisa BJP rok bai hin hojak kana. Norok thangdi Sudip Rai Barman ni birudde norokno sutuyo hinwi sutwi bai baksa tolana khaio hinwi hinjak kai. Chini Tiprasa rok ba silaiya pal pal phailaikha. Sudip Rai Barman ni hostel nok ni gate rok subai laikha. Bisingo habwi tala rok subai laiwi chair table rok subai kha hinwi khwnao. Kintu abo jotono saka o tongo tei kaisa BJP rok ni daginai chini Tiprasa no siya khlai riwi obo hai khe brainwash khai thumri tongo. Khe abono bagwi no kisa sinani khaidi Jonojati hinjaknai rok, Tiprasa hinjaknai rok, Adivasi hinjaknai rok, norok tribal phan hindi, upojati phan hinlai tong sidi, norok je bujiman norok hinlai tongdi, tophan norok bujinani chaitok di, kintu chwngno phatarni phainai rok use khaio chwng silaiya. Tamo CPM, tamo Congress, tamo BJP. Abo agini simin choli tongo. Norok 70 76 bosor hinwi salaio, abo jottono use khai tongo. Abono norok sinan nangnai, BJP bobo hai khai thung tong, bobo hai khai sutoi proof bo norok nang phunukka, proman bo phunukka. Tripura o 2018 ni simi BJP phaikha, tam tam rinai ni saka norok made mankha, abo bo kisa muitu khlai di. Puila o saka kunu oro Congress ni support buya, na kebo ni support buya, e je ang Tiprasa rokno kaisa Tiprasa nate Tiprasa wngmani karonwi se ang norokno bujoknani phaio. Oro kisa bui bai brainwash khaijakmani no stop khaidi tei mwthangnani khaidi. Haiya sak obo hai kheno thungjagwi thangnai. Tamo rikha 2018 ni simi Maharaja ni bumungwi kaisa airport swrammani bai de Tiprasa rok hamkrai wng thangkha Tripura ni. Abo norok note khaidi diary o tei hatai kotor Bormora no hatai kotor swramwi rikha. Amsuk bai de wngkha. Tei Gondasora no Gonda twisa swramwi riphika agini hai Kokborok bai. Abo bai de Tiprasa rok mwthangjaknai. At least Bubagra tabuk nai tongmani Greater Tipraland. Abo to rinani sombhob ya hinwi sao. Hwnkhe komse kom Bubagra ni accord land right rok, politics right rok, culturing rok, nini ADC direct funding rok, abo hai rok phano jonojati BJP khai tongnai Tiprasa tribal rok, o jati rok hinnai rok norok saimaya de, abo phano Tiprasa thang thangnani bagwi, chini Tiprasa kusung kusung thangwi thangnani bagwi, bono bebosta khai ridi hinwi tabuk 6-7 bosor running choli tongo BJP Tripura hao. Abo pointo da saimaya. A bisingo alliance tongo, IPFT, Tipra Motha alliance tongo. Tamni bagwi Tiprasa bising bising para bising bising khai tamo CPM wngtho, tamo Congress wngtho, lama rok sramjakya. Tiprasa bising khe tamni lama sramjakya. Town area o khai borokni phatarni phainai illegal Bangladesh rokni khai town side ba bazar side nai nai di nwng Ponnogor Jirina je jaga borok tong kha khai nini tamo aro CPM hindi, aro tamo Congress hindi, borok tok kwbangma Trinamool hinwi bo khaio. Aro basi lede tong thangwi nai di lama peace. Chini Tiprasa khai tamo BJP hindi, tamo Congress hindi, tamo CPM hindi, chini ADC area o khai para o lama kwrwi mangsi. Nini Goronggatila o kwbangma jaga o tongo. Nini Mandai o tongo. Haikhe tei nini Simna, Pontatinso o tongo, Ejamara, Tongmakari, 5 nong area. Obo hai jaga o kwbangma phone daily no sokpai tongo. Abo hai video bo sokpai tongo anaro. Kintu chini borokni bodnam wngo MLA rokni, minister rokni hinwi abo hai rokno phunukya bisi. Omo hai kwbangma borok sat khlai di hinwi ano rohornai rohor tongo. Haikhe tabuk tei buksong kisa uansuk di jonojati khai tongnai rok. Norok bui bai use ta khlai rwjak di. Phatar hani Bangladesh ni wanjwi rok bai use ta khlai rwjak di. Norok haino hai CPM no haino himwi changmani o CPM haino samung khai tongkha. Tabuk Bangladeshi no rwkhlainani kok sajak, Bangladeshi no norok narwknani chaitogwi tongo, Bangladeshi rokno rwkhlainani muchungjakya. CPM rok bo agi norok salaiya diba, lama gerok gerogwi narwk laikha hinwi. Same obo haino tabuk Bangladeshi rokno push back khainani bagwi 30 days ni bisingo saklaimani Home Minister Amit Shah tabuk pointo abo khaijakya. Hwnkhe jonojati rok norok abo si khai rimaya. Aboni bagwi sorkar o tong tong. Tei norok tini borokni BJP ni wanjwi ni brainwash bai norok tini Sudhir Rai Barman no MLA hostel subaimani rokno twi khub misil khaiwi puji ni gana, army ni gana, police ni gana o subai phan phunugwi phaimani. Abo busuk murkhota, busuk norokni o tongmung sitra. Pura desh sai man nangbaikha. Je digi dagi ain digi thangwi norok samung khaimani. Nijini manthai no khai dakina rwngya. Judino asunu Adibasi rokni ba Tiprasa indigenous rokni bagwi judino sonman khaika, lojjito khaika, lasimung rikha kai. Je somoi sutwi tongphuru norok tamni bagwi khorang tisaya. BJP ni Madhya Pradesh ni MLA sutwi tongphuru i bukung bara Adibasi ni mukhango tamni bagwi norok protest khaiya aphuru. Sara Bharat borsoro tamo bui kwbangma Jharkhand rogo khorang tisaka, Chhattisgarh rogo, Bangalore rogo, Karnatak nini obo hai Orissa rogo je tongnai Adibasi indigenous borok rok khorang tisaka. Chini Tripura ni Tiprasa rok khorang tisaka sagardi. Tini a kokno kubui Sudhir Rai satani khai norok bono tatal hinwi asimung rikha hinwi norok tini kubui kok satani khai norok obo hai khai opoman khailaiwi thangwi bini bagwi chaya chaya sawi bikhub misil khai phunugo. Abo bo jagani niyom, bo jagani ain ang kunu buji maliya. Tamni bagwi buini bosong bai use khaijagwi tong. Amsukno buini bosong bo chini Tiprasano hamjakma tongkhai. Tiprasano judino borok chajagwi tongkha chini ADC area tamo hamkrai riya. Tamni lama swnamwi riya. Tamni direct fund rok riya. Tamni bagwi bubagrani record no riya. Abo kaisa sumung tongnai norok thani. Haikhe norok miya je bikhub misil khaiman jaga. O norokni logi chwngbo support khainai norokni jonojatini opoman wngkha hinwi. Tamni wanjwi bosong rok khai kaisa phano norokno logi riphailiya. Abo ani sumung tongnai. Norok abo hai tamni bagwi brainwash khaijagwi tong. Buini bosong phatarni phainai Bangladesh rok bai tabuk pointo thungjagwi tong mungsa siya. Tamni sai tongkha. Tamni bagwi norokno obo hai khai khari tongkha. Obo norok saide man thungjagwi tongo norok. Jesa abo norok khai paio. Kintu aboni mosla tamo bisingo ekergwi naiya. Hai khe norok jodi aswkno mosla ekra khe naina sikya kai, tamni bagwi sanna rwngya, tamni bagwi Tiprasani hamkraini bagwi ADC o direct fund phano wngthu, Tiprasa thangwi thangnani bagwi phano more power nini ADC area phano nini Tiprasa rokno, please Bangladesh ni phainai rokno dai manglak, hai manglak hinwi tamni saya, tamni bagwi Tipra Motha rok khorang tisai tong, tamni bagwi IPFT rok Tipraland rok hinwi sanwi tong. Khe borok bo party o tong tongo, borok bo tamni bagwi saya, borok bo to sorkar ni borok bwlwi. Hai khe mili lai se a jaga norok jot tabuk chap rina nango central government no. Jehetu norok minister tongo, MLA tongo, IPFT ni bo tongo minister, Tipra Motha ni bo tongo minister, BJP ni bo minister tongo hwnkhe norok tinta tinta minister kaisa tabuk jut babe alliance wngwi phan kotor wngwi tong tongo. A jaga o norok kwrak khai thangwi Delhi o thangwi sawi Amit Shah no ni ani Tiprasani hamkraini bagwi Greater Tipraland phano wngthu, Bubagrani jeta accord wngmani phano wngthu, MB ni chukti je Bangladesh push back phano wngthu, jotono tubui norok karjokari khlai ri maya de. Tamni bagwi siring siring public no burbok khai sramwi tong, wngnai wngnai hinwi. Abo nungnai no tabuk tei buksong o video no share khai di, je mansak share khai joto lukurokno phunuk ridi, je murkho rajniti khai tongnai neta, leaders, montri, MLA, MDC tongnai rokno jotono o video no phunuk rinani khai di, kebono ta kiri di, kebono chawi tongya, kubui kokno sanani khai di, norok je kunu kok sanani khe ani personal screen o number rijak tongo, call khai di, saboni tamo sanani muchung sadi, sabo bul khai tong, kubuino sanani kebo ta kiri di, kubuino sawi thang di, Tiprasa hamkrai wngthu, Tiprasa sisai phaithu, oboni bagwi si, o moksot ni bagwi si ang tini video khaio, tei jotono bujoknani bagwi chaitogo, chini Tiprasa rok belai khe bui bai brainwash khaijagwi tongo, thungjagwi tongo, tini aboni bagwi si ang o kokno ma tubukha, ang keboni support ya, chini Tripura o Congress ni support buya, BJP ni support buya, CPM ni support buya. Tamkai jesa party phano wngthu, Tiprasa ni wngwi samung khaitu, ang kebono hamya sana nailiya. Norok jotono BJP phan khaidi, CPM phan khaidi, Congress phan khaidi, Tiprasa ni wngwi samung khaidi. Kintu wanjwi bosongni bagwi samung khai norok wanjwino kuchugo gari tongmani abo norokni bul. Abono sikar khaidi hinwi. Norok jotono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi haino hai jotono no khulum phikha.